yang sangat luar biasa bagi mereka yang merasa. Ketika seseorang itu merasa bahwasanya dirinya itu penuh dengan kebaikan Allah, maka rasa tersebut akan menimbulkan rasa syukur, akan menimbulkan nikmat yang sangat luar biasa daripada Allah Subhanahu wa taala. Nya kenapa jadi kada berasa? Makanan tu amunnya orang garing kada berasa. Kebaikan Allah Ta'ala itu seakan-akan kadada. Kebaikan Allah itu seakan-akan kada dirasa. Kebaikan Allah seakan-akan diacuhkan. Padahal kebaikan-kebaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala amunnya hendak menghitung, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kada kau menghitung kebaikan-kebaikan Allah. Apalagi kita kalau diberikan Allah Ta'ala taufik gasan beribadah. Salah satu ibadah yang paling afdal untuk manusia yaitu menuntut ilmu agama. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Obat untuk galing hilang rasa. Ini ada orang garing kalau kehilangan rasa kalau lah. Ini ada juga orang garing kehilangan rasa kadada rasa kebaikan Allah Ta'ala tuh. Ayo pian hari ini adalah mengganang kebaikan Allah Ta'ala lah. Kau melihat mau baik benar kalau Allah Ta'ala kehilangan rasa obatnya apa? Ilmu. Itu obatnya sebutin kan kalau lagi sudah. Obat orang kehilangan rasa urusan akhirat itu adalah obatnya sebutin ilmu agama. La ilaha illallah. Mudah-mudahan kita termasuk golongan hamba Allah yang bersyukur, insyaallah lah. Nya kenapa garang jadi kada berasa juga? Jadi kada berasa salah satunya yang kita bahas nih angan-angan. Angan-angan ini yang mengolah jadi kada berasa virus angan-angan nih nanti. Mengolah jadi kada berasa kebaikan Allah kada berasa. Amun sudah kebaikan Allah terlalu kada berasa lah. Sembahyang kada berasa. Beribadah kada berasa. Kenapa garang? Awalnya yang menyuruh beribadah kada dirasainya nikmat. Nikmatnya padahal setiap hari luar biasa. Garing, biar dalam keadaan garing. Musibah biar di dalam lingkaran musibah. Kenapa kada berduit? Biar kada berduit. Kenapa lagi? Berat anak kada baik, tetap di dalam sana ada nikmat Allah yang luar biasa bagi mereka yang merasa. Itu tadi. Allah lah. Ini yang merasa nikmat-nikmat Allah lalu angan-angannya kada panjang pendek bahkan kada ada bisi angan-angan lalu nih golongan yang pertama para anbiya dan para siddiqin. Harta kada berasa lagi sudah. Yang inya pikirkan dan kayak apa hartanya aku bawa gasan menuntut ridhonya Allah. Kada berasa lagi sudah. Maksud kada berasa itu kada hendak tarus yang kada hendak mencari benar-benar angan-angan hendak jadi triliun apa ngarannya miliarder lah. Kada hendak lagi sudah. Kada hendak. Apa aja dunia kada berasa lagi sudah. Tahta kada hendak. Kenapa tahta? Orang tahta di sisi Allah. Nah itu yang dicari. Muntah di sisi manusia ini menyeruput mulai zaman siapa? Zaman Bahari itu, zaman Firaun. Ayo sampai detik ini berapa juta orang yang sudah berpangkat di sisi manusia, tapi sedikit yang berpangkat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang paling banyak yang berpangkat itu adalah umatnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Kenapa? Karena Allah memandang Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. La ilaha illallah. Salah satunya kada berasa ini pian kada berasa lah harta, kada berasanya syukur terus. Jadi ada di dalam kitab Tuhfatul Ahbab itu diceritakan bahwasanya ada satu orang inya di bisi pondok pesantren, bisi keluarga, bisi pondok pesantren, bisi anak didik.
Gawiannya pian tahulah. Gawiannya harap pian pada sidin. Tapi tawakalnya lawan Allah Ta'ala luar biasa. Kada memikirkan harta. Jadi sidin aku mau memikirkan yang kayak apa, aku begawi lawan yang memberi harta. Siapa orangnya? Allah. Ngarannya Abul Abbas Al-Munaji. Jadi Abul Abbas ini beliau mengongkosi madrasah, mengongkosi anak bini, napa gawian sidin? Nih, mencari kayu bakar. Karena kayu bakar itu dijual. Duitnya kada gasan sidin kada, gasan pondok pesantren. Bahasa kita wah ini pondok pesantren, lawan gasan bini anak. Kan orang angan-angannya kada ada lagi sudah kalau pang aku angan-angannya kena aku bisi pondok nih, oh aku bisi keluarga nih, aku angan-angannya kena supaya anakku kena bisi rumah, oh anakku bisi tanah. Serahkan inya lawan Allah, anak lawan bini itu serahkan lawan Allah. Serahkan lawan Allah, amun pian serahkan lawan harta. Atau pian serahkan lawan pangkat. Anak bini dah, mun pian serahkan lawan harta. Leti jagena berabutkah ini atau kena kada mau jadi, ya? Kada berberkah. Tapi amun pian serahkan anak itu lawan Allah dan Rasulnya, tinggalinya nak amalkan waqiah, kan selesai. Amalkan waqiah nak sugihaminya insyaallah. Sugih lawan menyugihakan. Bisi anak itu mudahan inya sugih akhirat dan menyugihakan kita. Itu tuh tujuan bisi anak. Tujuan bisi anak supaya menyugihakan inya, bari inya napa? Sugihnya di akhirat lawan apa? Menyugihakan kita. Jadi menghimungakan kita dunia akhirat. Itu versi orang yang pintar. Orang yang pintar bisi anak supaya menyugihakan anak di akhirat lawan menyugihakan inya. Menjadikannya sugih lawan menyugihakan inya. Menyugihakan inya banyak bisi duit sekalinya abah dalam kubur napa? Tersiksa. Maulah. Miskin abah di dalam kubur mau jadi itu. Jadi Abu Abbas tadi datang, lalu ada orang tuh memberi, tahu lah pian ada sembarangan lagi memberi duit sekarung. Orang itu orang berkhidmah lawan Allah. Bawa duit sekarung, tak di hadapan anak sidin, tak ada yang melihat. Murid-murid sidin gak ada yang tahunya. Jadi ada orang yang tahu, lalu kasihan loh, sidin banyak bisi tanggungan. Pondok pesantren ada, anak bini ada. Napa? Nah, ya Syekh Abul Abbas, ini kesempian, duit sekarung. Kamu yang ada duit emas rasanya tuh. Kan dulu tuh pakai emas sekolah. Sekarung. Bulik nyawa aja sidin. Ditolak mentah-mentah, coba menyakita lah. Tapi jangan joning, ini lain makomnya lah. Ini orang mendidik, murabbi. Bawa buliknya aja sini. Aku kada perlu duit sekarung ini aja sini. Dipaksa, wahai Syekh, ulun ni kasihan melihat pian. Ulun ternyata melihat pian tahun pian babawaan kayu saban hari di atas kepala, babawaan kayu bakar kena dijual, payu kulit pulang sering ke hutan cari kayu, balik pulang sidin. Itu aja amal sidin. Kena majar. Tapi kau mau ngkosi. Udah aja sidin, aku cukup sudah ini aja sidin. Aku ada hendak angan panjang-panjang, aku ada hendak lagi sugih, hendak apa-apa aja sidin. Yang penting aku kau beri makan anakku, kau beri makan santri aku aja sidin. Cukup sudah aja sidin. Kada ya Syekh, ulun sudah niat hendak beri pian. Nah, jadi sidin, mereka hendak tahu aja sidin. Amun aku tuh hendak aja sidin nih kayu bakar nih berataan jadi emas ketika itu detik itu juga atau kayu bakar yang di atas kepala sidin jadi emas. Tak kajut sama orang tadi. Ada duit sekarung lagi. Ini emas kayu yang sedih bawa tadi jadi emas. Kayu, aku ini mencontohkan ikam aja. Publik pulang menjadi kayu pulang bahasa. Bingung ya orang tadi kan, wah tercengang. Wah melihat karomat banget ini ya Pak. La ilaha illallah. Ini kita bakar ami benar ya Allah, punya orang bakar amat. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ini orang yang kada panjang angan-angan. Ini yang sudah makomnya yang pertama ini siddiqin.
Ini siddiqin, para nabi dan siddiqin. Apa siddiqin itu? Para aulia yang sempurna mengumpati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Kadada lagi bubuhannya memikirkan angan-angan, kadada lagi angan-angan bubuhannya itu kadada lagi sudah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Coba Bang sedikit demi sedikit nah angan-angan kita tuh, ya Allah mudahan ulun kau istiqomah menuntut ilmu, itu pangangan-angan kita. Ya Allah mudah-mudahan kau istiqomah menuntut ilmu nah. Kadada yang lebih baik daripada ilmu. Ini bubuhannya sampai nang kayak ini nah, sampai nang kayak itu yang ulun ceritakan tadi kada lain. Jadi berasa itu berkat sebuting inya mengambil warisan Sayyidina Muhammad. Ilmu kada mau pang langsung tak jadi nang kayak itu, pasti dengan ilmu. Bubuhan para aulia pian cari aja yang bakaramat itu nah. Hendak ada bakaramat. Pian cari aja di seluruh dunia bakaramat mana ada orang kada menuntut ilmunya. Menuntut ilmu berataan, makanya pelalau. Nang kayak bubuhannya bahari mewasiati kita lokasi menuntut ilmu, nang kayak itu juga. Nang kayak itu juga kita bergantian. Kenapa kita kadada ada lagi kan yang menyampaikan ilmu. Menuntut ilmu yang bersambung sanadnya kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bujuran tak menyepian ketujuh menuntut ilmu kebaikan itu datang terus lompian. Nah, jangan kosong setiap hari yang menyekau daripada menuntut ilmu. Amunnya kadada majelis misalnya hari ini atau malam ini buka video mengaji, tapi yang bujurlah. Ini banyak aja di YouTube itu nah, pengajian yang ahli sunnah wal jamaah. Tempati. Jangan kada menuntut ilmu supaya mendapatkan rasa tadi. La ilaha illallah. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala, golongan yang kedua mereka adalah orang-orang yang baik dan orang-orang yang saleh. Mudah-mudahan kita bertahanlah dan anak dzurriyyat kita menjadi hamba Allah salihin insyaallah lah. Orang yang salihin ini diingat oleh Sayyidina Muhammad. Diingat Sayyidina Muhammad, siapa yang kada hendak diingat? Pian hendaklah dipatuhi Sayyidina Muhammad lah. Pian hendaklah diingat Sayyidina Muhammad lah. Jangankan di dunia, ketika bertemu lawan Allah di Sidratul Muntaha di atas sana ketika Isra wal Mi'raj. Napa? Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Han diganang Sayyidina Muhammad. Kita berdoa barang ya mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang saleh. Jadi sebagian ulama, amun kita kada kawa jadi orang saleh, jadi ulama ada kawa nih. Berdoa barang lawan Allah mudahan kita dan anak kita jadi hamba Allah yang soleh. Jangan sampai kada berdoa. Kita tolak kada kawa menempuh jalan yang kayak bebuhan orang-orang solehin, orang-orangnya pemurah, orang-orangnya ahli ilmu, ahli amal. Jangan sampai luput jar ulama kita berdoa mudah-mudahan kita dijadikan hamba Allah yang soleh. Itu Nabi Allah Yusuf aja tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Itu Nabi Allah Yusuf tak. Ya mudah-mudahan sekali kita berdoa, mudah-mudahan kita berdatang jadi hamba Allah yang salihin insyaallah, yang diingat terus oleh Sayyidina Muhammad lah, yang termasuk golongan pertengahan. Ini ada hamba Allah yang soleh, yang solehin, ada lagi di atas bubuhan solehin ya golongan yang pertama tadi, bubuhan para aulia Allah yang kenal-kenal lawan para nabi. Nah, ini yang di pertengahan. Yang di pertengahan nih jangan nih. Kenapa? Mereka mempunyai angan-angan yang pendek. Ada juga angan-angan tapi yang pemulaan tadi kada lalu angan-angannya tidak mempunyai angan-angan. Ini yang kedua, ada aja bisi angan-angan tapi angan-angannya pendek. Ada panjang angan-angan. La ilalah, ingat akan tadi nah, jadiakan angan-angan kita itu nah menyakawa bi ibadah. Biar dalam gawian begawi mulai siang, mulai pagi sampai sore, angan-angan tuh nak beribadah aja, bawa tasbih, salawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mbahna kene sembahyang jangan kada ingat di gawian, baniat pulang mencari rezeki gasan keluarga. Munnya kawa pulang membantu kawan, namanya ada kawan yang kesulitan di gawian tuh nah. Di manakah? Munnya ada yang minta bantuan dibantu. Kan ibadah kalau itu. Amunnya ada orang hendak berhutang, hutangi, asal jangan banyak berhutangnya.
Kalau bina kada dibayarinya kena pian mau pulang jal guru jal. Nah, ulun pulang disalahkan kena. Munnya banyak terserah pian ya, munnya pian yakin ayo ha. Munnya belum tahan lagi hati jangan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi ada ulun membaca kitab, pengarang kitabnya itu Al-Madkhal. Al-Madkhal yang dikarang oleh Syekh Abu Abdullah Muhammad bin Muhammad Al-Abdari. Sama lawan Imam Ghazali lah, Muhammad bin Muhammad. Tiga ini orang abdinya abah lawan anak. Ini kada kita 5 buting. Ngaran inya jasa ikung. Muhammad Syauqi Ramadan. Apa-apa kan panjang benar ngaran. Fauzan azima ngarannya aja sebuting. Ini kada Muhammad bin Muhammad. Tapi lain Al-Ghazali, lain ini Al-Abdari. Sayyidin ini bergelar Ibnul Hajj dalam kitab beliau Al-Madkhal. Jadi menukil daripada perkataan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafajar ma a'malul birri fil jihad illa qabasqatin fil bahr. Amal-amal yang bagus itu dibandingkan lawan jihad, itu amal yang baik itu seperti ludah yang diludahkan ke lautan. Artinya jihad itu ganal benar. Kalau lah ini amal-amal yang baik itu berataan dikumpulkan dibandingkan lawan jihad fisabilillah. Itu jihad fisabilillah melawan orang kafir, apalagi jihadun nafs itu lebih besar lagi. Ya makanya nih termasuk jihadun nafas jangan panjang angan-angan. Itu jihad nafas tuh. Jangan panjang angan-angan. Lalu jarsidin apa? Wa ma a'malul birri wal jihad. Ini amal bir berataan amal-amal yang baik. Yang kayak ludah tadi diludahkan ke lautan, ada sebanding lawan jihad. Kalau lah jihad seperti lautan, ini kada amal baik lawan jihadnya pulang. Kenapa? Fi talabil ilm, dalam menuntut ilmu, qabastatin fil bahr, seperti ludah yang diludahkan ke lautan. Jadi orang menuntut ilmu itu seakan-akan lebih baik daripada jihad yang seperti lautan. Yang jihad seperti lautan diantara yang amal-amal baik tadi, itu pulang dikumpulkan berataan itu seperti ludah di lautan orang yang menuntut ilmu. Fadilahnya. Kayak apa kada? Jar Nabi sekali duduk 1000 rakaat. Berapa rakaat sudah kita lah punya hari kita nuntut ilmu lah berapa? Hitung aja pian. Percaya kada? Jar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap hari, setiap malam 1000 rakaat. 1000 rakaat, 1000 rakaat. Lah. Tapi jangan merasa syarat lah. Aku jangan. Nah, jangan. La ilaha illallah. Ini tuh kada mungkin orang itu kau menuntut ilmu istiqomah. Nah, ini kunci. Orang itu kada mungkin bisa menuntut ilmu atau istiqomah hadir di majelis ilmu apabila orang tersebut kena penyakit panjang angan-angan. Catat. Kenapa jelung kada kau istiqomah panjang angan-angan? Kenapa jar kada kawa tarusan bahanu hadir bahanu kada panjang angan-angan. Amun orang itu pendek angan-angan, amunnya itu handap angan-angan, sehari 2 kali bermajelis siap aja nya. Nya cagaran nih, napa jar nih pendek angan-angan gasan napa garam. Namun tidak membuat mereka lalai dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kulo nak betakun setiap gawian kita setiap hari toh, kita berkakawanan, kita begawinya kah, kita beribadah bahkan beribadahnya aja. Bahkan beribadahnya mbah tu pulang kita berkumpul pulang menghadiri acara undangan ke apa kah ulun nak batakon saapa kadar ingat pian lawan yang menciptakan pian ketika itu sekedar apa mulai bangun subuh mulai bangun pagi bahkan dalam sembahyang berapa kadar kita kalau mengingat Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Garang ini sudah disinggung oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad. Terlalu panjang angan-angan. Jadi angan-angan itu mengolah hilang rasa. Hilang rasa. La ilaha illallah. Namun tidak membuat mereka lalai dari mengingat Allah Subhanahu wa taala ataupun lupa kepada negeri akhirat. Hari ini adalah yang mengingat negeri akhirat lah. Oh, aku ni pacang meninggal nah. Oh, aku ni pacang mati nah. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Biar bukan nang kaya apa aja dapatnya mati nah. Itu pang disiapakan kah? Adakah? Disiapakan. Mulai mana menyiapakannya? Ini mulai kita hidup nih. Mulai kita hidup nih. Angan-angan itu tidak pula membuatnya lalai dari mempersiapkan diri dari menghadapi kematian dan tidak menyebabkan mereka membangun dunia dan menghiasinya maupun terpedaya oleh keindahan dan kesenangannya yang fana. Ya jarulun dulu pernah kalau lah dunia itu biar bersenang-senang lawan dunia itu contohnya nang kaya orang main monopoli. Ingatkah jarulun semalam tuh orang tuh main monopoli rami bener kalau bahari kalau lah kawan nukar itu dunia sesaat aja raminya, bahkan itu gambar aja imbah sudah meninggal bang kada dapat sudah ampihannya tutup aja lagi kartunya dah, tutup aja lagi apa tuh kertas monopolinya sudah tak nomor 2 aja. Nomor 2 apa? Wah, nukar negara. Wah, mana kisahnya? Oh, kawan nukar. Kadang itu tuh gambaran surah aja. Senangnya itu satu umat aja. Satu umatnya itu sama satu umat nang kayak kita keramian menang dalam main monopoli, menang himung. Nah, itu juga tuh kesenangan dunia nang kayak itu juga tuh. Kenapa garang jadi senang lawan dunia? Panjang angan-angan. Makanya paling dikutani oleh Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali paling aku kutani itu 2 hawa nafsu lawan panjang angan-angan. Itu dokter daripada hati itu Sayyidina Ali. Siapa garang guru beliau? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gurunya siapa dulu? Ana madinatul ilm wa aliyun bab. Amunnya hendak melewati Madinah itu pintunya dulu siapa? Sayyidina Ali. Jadi Sayyidina Ali memadahi kita nih, memadahi umat Sayyidina Muhammad nih, lawang hendak menuju kepada Sayyidina Muhammad. Hati-hati 2 napa? Hawa nafsu lawan panjang angan-angan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah inya itu pang kada berasa tadi. Yang paling penting benar malam hari ini bawa bulik rasa akan terus kebaikan Allah. Ini itu aja sudah nah. Rancaki mengingat kebaikan Allah Subhanahu wa taala lalu timbul kena rasa syukur toh kada mau lagi panjang angan-angan. Itu aja sudahlah. La ilaha illallah. Dan kesenangan yang fana dan menyusahkan. Ya menyusahkan aja dunia ini pian bisi mobil tuh bagus nang kayak apa aja. Tapi kena nukar bensinnya ujupang Alphard tapi pajaknya berapa, menjaganya pulang kan hendak mengolahkan garasinya pulang. Macam-macam. Pokoknya menyusahkan tuh Bang, menyusahkan. Akan tetapi mereka tidak diberi kekuatan seperti yang diberikan kepada golongan yang pertama. Golongan yang pertama tuh kada ada lalu angan-angannya, ini masih ada Bang angan-angannya, tapi angan-angannya pendek, kada melupakan bebuhannya lawan negeri akhirat, lawan kada melupakan bebuhannya lawan persiapan menuju kepada kematian. Lah mudah-mudahan kita mati berataan dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala lah. La ilaha illallah itu selalu merenungkan datangnya kematian. Dan setiap waktu bebuhan yang pertama itu merenungkan aku ni mati lalu ibadah kita ustaz.
Allah, la ilaha illallah. Andai kata hal itu berlangsung lama pada mereka yang pertama tadi, yang kedua nih, niscaya terhentilah urusan penghidupan mereka yang harus mereka lakukan. Lalu kada hendak lagi, kada kau lagi begawi kena to. Amunnya Allah berterus-terusan tolah pebuhannya kada bisi angan-angan pendek tadi. Itu bisa bahaya kena pebuhannya. Napa bahayanya? Kada begawi lagi, mah kada begawi napa? Terlantar anak bini nya belum sampai makomnya lawan yang pertama lagi. Ada aja angan-angannya, oh aku hendak aku hendak begawi mencari dunia nih, tapi kena dunia itu gasan anak bini, tapi kada melupakannya gasan inya besangu gasan di akhirat merasa cukup terusnya, itulah merasa cukup terus itu. La ilaha illallah. Napa di dalam Al-Qur'an? Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Nah, itu jangan kada diingatkan lah. Man amila amalan salihan min dzakarin aw untha, barang siapa yang beramal soleh, amal soleh terus digawi, menuntut ilmu amal soleh, menuntut ilmu amal soleh, menuntut ilmu amal soleh. Qala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Ya Allah, janjinya Allah, aku akan hidupkan inya dengan hayat yang bagus. Napa hayat yang bagus itu? Diberikan Allah Taala rezeki yang halal. Itu yang pertama. Al Imam Hasan Al Basri mentafsirkan al qanaah, ini diberikan Allah Taala hati qanaah, merasa cukup terus lawan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Tapi bagi mereka yang ketujuh beramal soleh melebihi daripada angan-angan bebuhannya. Angan-angan bebuhannya itu kayak apa? Supaya aku bisa beramal soleh. Bahkan di sebagian ahli tafsir mentafsirkan hayatan thayyibah ay dukhulil jannah, masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh jadi urusan akhirat mereka pula akan terhenti karena mereka bingung tidak berdaya. Inilah amunnya bebuhannya itu ke pangkat yang pertama, tapi ini di pertengahan. Artinya bebuhannya ada dua angan-angannya tapi pendek, ada panjang angan-angannya, melupakan inya kepada Allah dan melupakan inya ke darul akhirat, persiapannya mati kena. Hal itu disebabkan perenungan datangnya kematian yang terus menerus adalah sebuah perkara besar. Setiap hari mengingat matimu ya, apa yang menuntut ilmunya matinya, makomnya belum lagi lawan yang pertama. Ini hamba Allah yang soleh juga orangnya, tanda soleh inya kada panjang angan, tapi amunnya makomnya sudah makom para nabi, itu kada ada lagi angan-angannya, kada ada lagi angan-angannya. Kenapa jadi kada ada angan-angan lalu? Karena mereka setiap detik mengingat kematian terus. Nah amunnya nang bebuhan yang kedua ini mengingat mati terus-terusan, kada begawi lagi, anak bini kena telantar, inya pulang kena kada karuan kena hidupnya. Kenapa? Karena ya belum masuk lagi ke makom yang pertama. Tidaklah kuat menanggungnya kecuali kenabian atau siddiqiyah yang sempurna. Itulah siddiqiyah yang sempurna itu wali yang sangat besar. Wali yang sangat besar, itulah bubuhan wali kutub. Dari pertimbangan inilah dikatakan bahwa ada kalanya angan-angan itu memperoleh rahmat. Nah terkadang kita bisa angan-angan itu rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, supaya kita itu kawa berkomunikasi lawan makhluk. Tetap aja Allah Taala jadi akatinya kita jadi hamba Allah yang salihin. Ya mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan kita dijadikan hamba Allah yang salihin insyaallah lah. Maksudnya apa pulang? Maksudnya ialah angan-angan ini yang kalau bukan karena keberadaannya niscaya guncanglah urusan agama dan dunia. Jadi tercampur kena urusan dunia lawan akhirat. Kenapa? Karena belum inya mencapai makom yang pertama. Inya ini masih di pertengahan. Jangan mengumpati yang pertama. Ada juga angan-angan, tapi angan-angannya itu kada panjang, pendek aja angan-angannya. Lah ya
kita ada juga pang bisi angan-angan kalau lah aku kena hendak jua mau ulah rumah. Ada kalau angan-angannya, tapi kada hendak pang bisi rumah nang kaya apa? Nang kaya misalnya bisi rumah gananya nang 10 hektar. Ada juga angan-angan nang kaya itu. Oh, aku yang penting aku kawa benaung, yang penting aku kawa sembahyang, yang penting aku kawa mau kasih anak bini nih memulahkan kamar gasan bini sudah sadar naik kada panjang angan-angannya nang kayak itu nah ilaha illallah. Nah itu bisi angan-angan nang kayak itu inya termasuk daripada rahmat daripada Allah kasih sayang Allah subhanahu wa taala. Itulah. Nah, mudah-mudahan kita berataan dijadikan hamba Allah yang solihin, dan mudah-mudahan kita pada dipanjangkan angan-angan kita, dan mudah-mudahan kita berataan sekeluarga mudah-mudahan dijadikan hamba Allah yang selalu istiqomah dalam menuntut ilmu insyaallah. Ingat akan pesan ulun tadi, amunnya hendak menimbulkan rasa, obatnya satu, yaitu ilmu. Rasa berasa kebaikan Allah itu jadi gandang nah. Bulik pian mulai ini nah, bulik ini bawaan itu aja nah. Bawaan itu kesimpulan daripada berataan sudah. Belajar yang kayak apa merasakan kebaikan Allah. Hari ini nah, bertahun-tahun adalah pian berapa sudah merasakan kebaikan Allah, padahal nih kau menyuap ini kena nih, kawa manu mobil, tak kendaraan, bismillahirrahmanirrahim. Itu yang menyatakan kebaikan Allah nang kayak apa? Untung Allah Taala baik memberikan pian rezeki kau nukarakan kendaraan. Batu pulang Allah Taala beri kekuatan pian kawa mengendarai kendaraan. Batu pian pulang napa Allah Taala memberi pian nih penglihatan supaya kawa melihat jalan. Batu pulang Allah Taala beri akal supaya bujur menuju ke rumah. Coba kada kau bujur mencari ke rumah, nah kabar kemana-mana kau buka, itu sadar kada kebaikan siapa itu? Kebaikan siapa? Betul mau kalau kau makan pulang, bisi anak, kebaikan siapa? Kebaikan ulun yang ulah itu, kebaikan Allah. Itu aja sudah bulik dah. Sugih amun pian kau mamalakan itu sugih bujuran toh. Sugih. Tenang terus hidup. Ayah Allah Taala Maha baik. Amun itu pian rasakan terus biar sedikit pemberian Allah Taala akan lipat gandakan luar biasa kira tanpa pian sadari. Nya sedikit amunnya merasa cukup banyak. Nya banyak amunnya kada merasa cukup sedikit. Banyak bisa duit tapi kada merasa cukup sedikit ngarannya, bisa duit sedikit tapi cukup banyak ngarannya. Lah ayo kita belajar diulang-ulang supaya ingat rasa akan kebaikan Allah nih. Allah Taala nih seandainya nih Allah memberikan taufik kau berjalan di Sibatis berjalan, coba pian pada kau berjalan kayak apa ke sini. Baru pulang diberikan Allah Taala hati tegretek hendak menuntut ilmu, siapa kebaikan siapa itu? Siapa memberi hati? Allah. Batu pulang memberi kekuatan pian kau berjalan tadi. Siapa? Allah. Batu pulang memberikan pian kau duduk pulang. Siapa? Batu pulang memberi pian pahaman pulang. Siapa orangnya? Batu pulang kadin itu aja diberi Allah Taala pahala pulang. Siapa orangnya? Batu pulang kau bulik pulang kena. Kalau bang di sini aja terus. Batu pulang kau mengingat Allah. Mbah pulang napa kau bersalawat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengkaji ilmu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik benar. Makanya bebuhan arif billah itu takutan benar napa nih. Bebuhannya tuh paling takutan benar. Kalau pina merasakan kebaikan makhluk itu melebihi daripada kebaikan Khalik. Tak diberi orang misalnya gajian. Ini banyak pembuhan yang bergaji pokoknya jadi diunting yang bergaji. Tak dapat gaji, dapat bonus. Saya misalnya saya banyak banget dapat gaji 10 juta lah saya. Dapat bonus misalnya jadi bos 10 juta pulang saya 20 juta. Itu ikam ingat kada kebaikan bos tuh. Wah. Kada betah tuh, Bang. Ingat terus.
Ini mulai dalam parut sampai detik ini nak ada putus per detik nikmatnya. Nah pegarang yang menghalangi tadi, angan-angan. Belajar gitu lah, tunggu digimintan. Kawa minum, bismillahirrahmanirrahim. Kawa mengangkat gelas, coba lumpuh. Nah getar-getar kan, balikan banyu. Ini alhamdulillah diberi kekuatan. Mbah tuh pulang Allah Ta'ala bagusnya pulang nih menjadikan cangkir nangga ini. Kalau bang cangkirnya misalnya tak ke atas ke bawah ada mau isi banyu, nantinya pintar. Kalau manusia kalau diberi otak nih mulah nangga ini, banyu nih pulang ada masin. Kebaikan siapa? Banyu pulang tawar, batu pulang tahu pulang mandak kemuntung. Kalau bang tersalah tak ke hidung misalnya, lamas. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah tu pulang nampak dilajari pulang kau mau umpati Sayyidina Muhammad. Nangka ini kau mau umpati Sayyidina Muhammad. Aku in kuntum fattabi'uni yuhibbukumullah. Umpati Sayyidina Muhammad. Pokoknya amunnya pengen mengamalkan sekecil apapun sunnah. Amunnya itu mau umpati Sayyidina Muhammad, niatakan mudahan dapat mahabbatullah. Apa aja? Oh bismillah. Berniat mahabbatullah. Napa pulang? Macam-macam Bi mama mau umpati Sayyidina Muhammad supaya dapat yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Diampuni Allah Ta'ala dosa. Itu yang sunat lah, apalagi yang wajib. Menuntut ilmu itu wajib. Kayak apa kada hendak dapat mahabbatullah. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wadda. Mahabbatullah lawan mahabbatul mu'minin. Orang yang ketujuh ibadah menuntut ilmu itu dapat mahabbatullah, cintanya Allah. Nah, sayaj'alu lahumur rahmanu wadda. Itu ketika Al Habib Hasan Jamalul Lail enggak ada salah di bulan Ramadan. Membaca ayat itu sampai ke ayat itu mulai sidin imbah sembah yang sunat tuh mulai sembah isya mengulangi wudda sampai subuh itu jadi ulangi wudda saking fana lawan makna wudda kasih sayang Allah ya tadi kasih sayang Allah Ta'ala tuh diingatkan amun kita mengingatkan kasih sayang Allah sampai subuh kada tuntung lagi kebaikan Allah tuh. Kau berpandir kebaikan Allah. Kau melihat, kau mendengar, kau mencium, kau merasa. Nah, apalagi sudah. Kebaikan siapa berataan? Bisi abah, bisi mama. Bisi kalimat la ilaha illallah. Coba pian lihat ya lah. Per detik kita ini, setiap detiknya kita nih kemuliaan kita tuh dengan berkat kita menjadi umat Sayyidina Muhammad SAW. Kebaikan Sayyidina Muhammad itu per detik. Kenapa? Karena kita sudah dapat total umat Sayyidina Muhammad. Itu nah. Makanya apa lagi? Kurangnya Allah, baiknya Allah. Ayolah mudah-mudahan kita kaum bawang bulik gitu. Nah Allah Ta'ala baik. Rasakan teruslah. Amunnya itu dapat. Ala in syakartum la azidannakum. Itulah. Ini ada salah satu daripada abahnya jamaah kita yaitu Bapak Sukandi. Beliau lagi garing. Kita doakan mudah-mudahan beliau disembuhkan oleh Allah zahir dan batin insyaallah. Diberikan oleh Allah Ta'ala maqam ridha, maqam syukur, husnuzan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bacakan Fatihah dan kita bertahlil gasan. Mama angkat ulun ada meninggal di Malaysia. Ketika ulun di Malaysia itu sidin baik benar. Mama angkat ngaran sidin Cek Muji bin Cek Kasim. Kita doakan dan 40 hari haji kawan Hajjah Fatimah bin Abdullah. Dan keluarga kita badatan kita tahlili dan kita baca Fatihah khusus kena juga gasan yang garing dan seluruh keluarga-keluarga kita yang garing mudah-mudahan diampihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kebaikan-kebaikan Allah dan mudah-mudahan dengan berkat kebaikan Allah Ta'ala ampuni dosa keluarga-keluarga kita yang sudah meninggal dunia, wabil khusus nih haji kawan Hajjah Fatimah binti Abdullah dan Cik Muji binti Cik Kasim. Dan keluarga kita beratanu ala hadhihi niyyah wa kama nawabihi masyayikhuna al-kiram. Kita ucapkan la ilaha illallah 3 kali, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu